Onora ze ze zagar maze asó, añárar Abu Ammar Jununilla hás gorí dua goró. Alhamdulillah, beci cúndor hóbor fa giyé. Allah toufik douk, muntu zaiyóre, zedukkún báiyain Bangladecor, zedukkún Narayanganjor dhoóñr dhoóñr alem ókkol asé, beggún alhamdulillah Abu Ammar Jununilla buli duñre. Beggúne incállah Bangladecor báiyaindólla, Bangladecor alem ulama ókkolla buli, alem ulama ókkolla buli beggúne hás gorí dua goríba. Toi añí óilam de onorar bái Foyaz Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Zedukkún báiyain, añárar Rohingya báiyain ókkol asó, ar zedukkún Bangladecor maze añárar báiyain ókkol asé, Bangladecor manúic, zedukkún báiyain sorkaror maze ham gorér, alhamdulillah, beintaha cúkuriya onorar. Aijja abar social mediar maze házir óiyi, Allah toufik diyé, alhamdulillah, beggúne dua goríba. Añí zedukkún añárar Rohingya maa boin ókkol asó, beggúnore ekkán hotá hoitó saiyum de ki buli hoilé, onora ze ze zagar maze asó, añárar Abu Ammar Jununilla hás gorí dua goró. Alhamdulillah, beci cúndor hóbor fa giyé. Allah toufik douk, muntu zaiyóre, zedukkún báiyain Bangladecor, zedukkún Narayanganjor dhoóñr dhoóñr alem ókkol asé, beggún alhamdulillah Abu Ammar Jununilla buli duñre. Beggúne incállah Bangladecor báiyaindólla, Bangladecor alem ulama ókkolla buli, alem ulama ókkolla buli beggúne hás gorí dua goríba. Toi añí óilam de onorar bái Foyaz Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi beggúnore sóhi salamotor sáñte tákibolla Allah toufik douk. Yiántu zedukkún báiyain diya dhoilla bodhoilla galali ókkol gorí aiyóra, zedukkúne ARSA alekin goré, ítarar maa boinore zena goijjé mone hoi galali gorér. Fúniyóre beca beci monor maze duk aigiyói, iín añárar Rohingya báiyain ókkol. Allah ye tuáñrare hedayet gorouk, tuáñrare honó añára gail di no faijjum, tuáñrar galor maze Islamor din nai hísabe, tuáñrattú Islamor din mozin no solo hísabe, tuáñra beggúnore gail di osubida nai. Tuáñrare añárattú gail dibolla dur añárar toufik nai, kiyólla añára Islam din kobul goijjí, añára Islamor din mani de yíanolla buli yóre. Toi añár báiyaindóre añí mane kessú hotá loi házir óiyi de ki buli hoilé, añárar Abu Ammar Jununire ziyán niki Narayanganj ziyólhána asé yíanor maze raikké, te tarár bútore mane kessú hóbor fa giyé. Te ziín niki alem ulama ókkol asé, Narayanganjor maze zedukkún dhoóñr dhoóñr alem ulama ókkol asé, alhamdulillah, Abu Ammar Jununilla buli yóre beci ham ókkol gorí zadde asé. Tarár añára cúkuriya ki gorí adai goijjum, ehón buzí aití no fari mane loi giyói. Toi Abu Ammar Jununire endilla zagar maze no goré de, zendilla niki am hodin ziyólhána asé, endilla ziyólhánar maze no goré. Ziín niki Bangladecor maze, ziín niki montiri MP ókkol asé, endilla ziyólhánar maze raikké, beci safety maze raikké. Toi ar ítarar hotá óilde ki, zibá niki magistrate accíl, hókum funaiyé, íba ye hoór de ki, ehón Abu Ammar Jununire diya no zaibo, aró hodin sobor goró tuáñra, kiyólla Abu Ammar Jununi de íba Rohingya ókkolor, Rohingya, mane Rohingya ókkolor íba uggwá beci dhoóñr leader. Íbare am zagar maze eri diya no zaibo, íba óilde beci dami manúic. Hone hoiyé de, magistrate hoiyé de. Íba óilde beci dami manúic, íbare refugee camp or maze diya no zaibo, íbare safety maze raká zaibo ehón. Alhamdulillah, ankorib incállah eri dibo incállah, Allah toufik de dóile, añárar báiyaindór, añárar mujahidin báiyaindór duaye, añárar zedukkún Rohingya báiyain ókkol asó, beggúnor duaye, incállah eri dibo, ekkán gorí time lagibo. Te magistrate yián hoiyé de kiyólla buli hoilé, íba eto boro uggwá leader, íbare ze honó zagar maze dile Rohingya ókkole mari félaibo, ziín niki muhalef Rohingya ókkol asé, ziín niki Abu Ammar Jununilla buli yóre, zedún maincé mane beruddó hotá hoór, ítara mari félaibo, étolla buli yóre ze honó zagar maze Abu Ammar Jununire diya no zaibo. Endilla hoi magistrate yián hoi aiccé. Kintu eri no dibo hoiyé de no. Íbare safety maze raká zaibo, íba uggwá boro leader, íba Rohingyar leader. Íba uggwá boro Rohingyar leader en hoiyé de. Ó Rohingya ókkol, han gorí, han bori fúnilo. Alhamdulillah, Allar hañsé keéngorí cúkuriya adai goijjum, hoitam ar zaga nai. Aró Abu Ammar Jununir dam aró bari giyói, alhamdulillah. Zongolor bútore accíl de yá tuáñr bout bari giyói. Etolla hoómodde añár Rohingya báiyain ókkol, beggún Allar hañsé dua goró, Abu Ammar Jununilla buli yóre. Te yíanor maze ekkán sual foida goijjé de ki buli hoilé, ziín niki Narayanganjor ziín boro boro alem ókkol asé, Abu Ammar Jununire garir maze tuillé de, er sogóttu faní zar de, añára sogót dekkí. Tóile en hoiyóre ar ítara ki hoiyé? Hóde no, Abu Ammar Jununi hóde zongor maze fáit goijjé de ére. Hóde baátir ekkán hátor no naki théngor maze hoiyé, mane yíanor maze duk faiyé de, yíanor maze hoctho fadde, kintu añára cirista, añára íbare elaj gorí zair, añára íbare zeto kisimor elaj gorá fore gorír, añára íbare hefazot gorír. En hoiyóre hoi aiccé. Alhamdulillah. Ya Allah, Rabbul Alamin. Ya Allah, rahmot gorí de Allah, ítarare Allah. Ya Allah, Abu Ammar Jununilla buli yóre, beggúne dua goró. Honó uggwá báiyain mayus no óiyo, honó woktor maze, honó hálotor maze mayus no óiyo. Allah ye toufik dile, incállah, añárar leader Abu Ammar Jununi, incállah, cúndor gorí borir sáñte, incállah, niyala dibo ítara. Te etolla hoómodde añára adoror báiyain ókkol, añára zar zar hamor maze añára tete mocgul ói zaigói. Zar zar hamor maze tete bizi ói zaigói añára. Tóile añárattún ki gorá foribó? Aziya onora só, añárattú ziyán niki añárar moidan asé, añárar moidanor maze jihad goríbolla manúic ókkol uçá foribó. Tendilla añárar báiyain ókkol, añárar refugee camp or maze asé de, muhajirin camp or maze asé de báiyain ókkol, hoicca hoicca fuain ókkol, jihad olla buli toiyar ó bái, bazi ókkol. Tóile añárare mair sára, endilla uggwá freedom fighter sára honó ekkán dece yián bisar gorí no fare. Honó uggwá party endilla enkelab gorí de endilla uggwá party táka fore hámaka. Party ibá tákile duniyai ekkán bisar fade. Tóile añára Rohingya ókkol hoddúr tolat giyé goi só tuáñra. Tuáñra hoódde ki, Abu Ammar Jununi lla buli óre dec tobah giyé goi. Aijja yián bout bout zagattú, bout bout mediattú, bout bout decóttu, bout bout country ttu uri óre aiyé. Enkelab goróiya no tákile dec yiánolla bisar dóitte deri lage. Alhamdulillah, Abu Ammar Jununiye ziyán niki Arkanor maze zibá niki mozlum Rohingya ókkololla buli fight gorí giyé, yián duniyai deikké, yiánolla buli ekkán bisar uri giyé goi de hondilla, Rohingya ókkolore genocide gorí de yián no ki. Ó ma, ó añárar adoror ma boináin ókkol, tuáñra Allar hañsé foriyad goró. Bormattún Bangladecor maze aicé, aibar cómot maze, doriyar maze, fuñçor maze bazi gila goi de. E hotá ki monot no goró niki tuáñra? Fuñçor maze bazi gila goi de, Bangladecor public báiyain de zai zaiyóre fuñçottu thani thani tuliyóre, kessú ma boin, kessú ma boinaindor gaar maze hoso no accíl de, tará hoso di diyóre tuáñrare ekule tuille de yián, tuáñrattú hotá in fora giyé goi niki? Aijja añára Bangladecor muhajirin camp or maze in lekka talitka fori giyé goi. Ó añárar adoror Rohingya báiyain ókkol, añí tuáñrare e hotá zanai di ki buli hoilé, añárar masum bacca ókkolore, ze honó uggwá manúic, añárar Rohingya ókkol ze honó country r maze giyó, zar zar fuaindóre tete cíkai do, Rohingya hoó de yián, Arkan hoó de yián añárar dec hotá. Tuáñrattú Arkan yián maze dine din incállah za foribó, yián añárar dec, añára yiánor zoriya, añára baár decor maze aijjó, añára basi así de. Zeduggún manúic mori giyé goi Arkanor maze, tóile ítara yián tuáñra yián fuasa ókkolore hámica hoóat tákiba yián, kiyólla noóile ítara Arkan yián añárar dec de yián fora felaibó. Tetalla Ahmedor adoror Rohingya ókkol, añí onorar hañsé yián request goijjum de ki buli hoilé, añárattú ki gorá foribó yián, añárattú ziín niki jihadi báiyain ókkol asé, hámica jihad gorat asé, Arkanor mani moidanor maze, ítarare tuáñrattún hámica sáñt diya foribó, ítaralla hámica dua gorat táka foribó. Ítarare Allaye kayem zetodin raké, zetodin kiyamot no aiyé, jihad gorí diba, etodin kiyamot aiyé foijjonto íba no furaibo, jihad gorí diba, jari tákibo, etodin kiyamot aiyé foijjonto. Óile onorare ekkán hotá hoitó saiyum de ki buli hoilé, añára yó Rohingya musolman, ar ze honó country r maze musolman asé, musolmanolla musolmanottú zola foribó. Ó bazi ókkol, añí onorare yián hoitó saiyum ki buli hoilé aró, Folostinor maze tuáñra só, gura gura masum bacca ókkol mar feçor maze mori zar. Hái no fari, loi no fari. Tuáñra to háite óile faiyó. Tuáñra to Bangladecor muhajirin camp maze háite óile for. Gura gura masum bacca ókkol mar kulor maze mori zar, hái no fari. Tuáñrare ki buzáitam? Añárar Rohingya koum ibá buzé de ki? Añárar alem ulama ókkole ki fotwa de? Elóm in kiyólla foijjé de, Kuran hádis in kiyólla foijjé de? Aijja Bangladecor alem ulama ókkole misil gorér de Folostinolla buli re. Eduggún Rohingya muhajirin camp maze asé de, honó uggwá báiyottú, honó uggwá insanottú Folostinor musolmanor engori mari félar de honó uggwá Rohingya ókkol awaz tulé de asé né? Duniyar maze tuáñra lage añárare kiyólla banaiyé de? Añárare musolman kiyólla banaiyé de? Ze honó country r maze musolmanor zulum ar, hámaká musolmanolla musolmanottú mata foribó. Kafere zeilla niki kafer ókkololla buli ítara mati zar, sáñt de, añárattú neille Rohingyalla buli, añárattú ze honó musolmanolla buli Rohingyattu mati za foribó. Mor adoror Rohingya báiyain ókkol, onorattú buzonor no kiyá aiyér? E hoijja keran háli no kiyá furar? Allar dhor nái kiyá? Aijja Bangladecottu manúic zaiyóre Folostinor maze gura gura masum bacca ókkolore hána der de. In tuáñra sóke no dekó? In tuáñra sóke no foré? Muthé enkelab gorér de Rohingyar loi. Ziín Rohingya ókkol muhajirin camp or maze asé, tuáñra muthé tarare mari félar de, tuáñra ítarare zai, ítarare cíkka de niki, átiyar ítarare dóijjo de na, zetukkún saó de, etukkún maze hoto Rohingyare hoto mare de, eçé aiyér. Tuáñra inolla bogawat gorí no faro, inolla bogawati gorá foré de, nizor Islamor din, Islamottu manúic furai félar de, Allar hañsé bogawat, inolla buli mati za foré de. E hotá hoitó saiyum Rohingya báiyain ókkol. Tuáñra zodi Islam zodi óito gele, tuáñra zodi Islamor nosolottú óito gele, Islamolla, ze honó country r maze Islam ói, zulum hári taralla mati za foribó. Hoçé hána, hoçé faní, rasta rasta guzoré de hái no fari. Tuáñra muhajirin camp or maze hoto cúndor gorí hána hó. Tuáñrare oinno decottu aníyore der, oinno decor maze der tuáñrare. Ítara eçé zai no fare, ítara lorai solor de yiánolla buli. Aijja tuáñra hoçé? Aijja in gura gura masum bacca ókkol mar kulot mori zar de ítara hoçé? Tuáñrattú e hotá gín zana nái? Duniyar maze táki ar laf ki asé? Indiyar maze musolman ókkole nomaz forer de zai zai fulice lati mare goi. Añára musolman ore edigin zulum kiyá aijja duniyair maze? Sirif kiyólla hoó fare na, añára Islam kobul goijjí de tolla, añára Islam din mozin mani diya, yíanolla kafer ókkol añárar ottasar gorat táki de. Tar bawujud yó añárar nobir zomanar maze só, hoto kisímor zulum goijjé añárar nobire. Entú dure Modina loi giyé, Modina dure ar mikká loi giyé, Mokka tú dure oinno mikká loi giyé goi. Islamor din yíanore eri no de. Tóile añára e nobir ummot no na? Añára to nobi ibar ummot. Yián ke buzón no tuáñrattú? Goto kailla yián tú yaba tebul loi hodún manúic dóra háiye, kemor manúic. Tuáñra aijjó yaba tebul fisali fori táikko de. Sodori goró ya gore, tuáñrattú lebar ke za forer. Zetará yaba tebul sodori gorer, ítarare kala tuáñrattú lebar za forer. Foicá loi zor goi de, foicá loi beyacá bolla goró de yián. Foicá inle ki goriba? Jahannamor gaddar maze foicá in diya foribo de. Zeduggún maincé yaba teblet sodori goríyore foicá hamai fuzzí endilla hábor, tui nize hór fuzzí endilla babar dor. Jahannamor dorza fuzzí endilla kúli diye aijjó tuáñra. Añár adoror Rohingya báiyain ókkolore añí hotá gán hoitó saiyum ki buli hoilé, enkelab ar koum loi koum no goró, bekkín uggúa uggúa ói zagói. Honó ekkán dece tuáñrare nizor dec loi dibálla modot no goríbo. Nizor ham nizottú gorá foribó. Uggúa sóole bóle tinnúa sóobi aiyé. Mas soittó giyé goi, mas soittó giyé de, kintu aiyé de re sóiye. Mare zehón deikké, duñri zaiyóre mattú dud hádde duwaiye, zatka mari duwaiye lofaiye, uggúa hóde bekata giyé goi. Iba mare lon no fare, uitará duwaiye mare lotki dóijje. Te ítara duwaiye maye háiddo kurak ókkol háiyore aiccé de un maye, ítara mattú suli saile há félaiye, ar uggúa asé de iba hái no fare. Tóile uitará duwá háiyore faldar fet boijje de, iba uitarar moti no háiyore faldar. Kiyá? Íte háiye fangori faldar duwá. Toi yó añárar Rohingyar hálot endilla kiyá? Honókkan hotá midiyattún uçí aiccé, yíanor agá gujjá no buzí, íte uitará marar, íte uitará gala dilor. Online maze aiyóre Abu Ammar Jununire zeduggúne support goré, ítarar maa boinore zena gorór. Alekin, ARSA Alekin ze goré, ítarar maa boinore beggúnore rape gorór. Allar dorbar tuáñrattú nái? Allah, ze Allaye tuáñrare foida goijjé, ze Allaye tuáñrare duniyai deháiye, íbar dor tuáñrattú nái? Sair dinna duniyai háile bina mori no zaiyum goi. Allaye tuáñrare hedayot douk. Allaye zeduggún báiyain de bagawoti gorór, Islamor din loiyóre bagawoti gorór, hás gorí añí onoráre hotá hoitó saiyum. Allaye tuáñrare hedayot douk. Galali no goijjum. Gail dibar kómota añár hañsé nái. Hedayot don óilde Allar hañsé, añára Allattú hedayot magiyum de manúic ín Allah, hedayot don Allar átor maze. Tetalla homode mor adoror Rohingya báiyain ókkol, onorá beggúnore añí e hotá zanai di, onorá buzíyore zikká loi horóikka lo. Allaye zodi añáráre toufik de buli óile, incáallah, incáallah, summa incáallah, añárar dec añára faiyum. Aró bout kessú gufona asé, añí ehón hotá sári no di. Allaye zodi toufik de buli óile, añárar dec incáallah añí eddin na eddin faiyum añára. Kintu thaim lagibo, cómoi lagibo. Aijja eto bosór foijjonto añára Arkanor maze zulum háiyi de manúic, añára etodin Arkanottú dai dai, Arkanottú dai dai, Arkanottú dai dai, Bangladecor maze zai, abar Bangladecottú zai. Añárar mosala hál no. Ebar maze incáallah, summa incáallah, ebar maze kontrol ói zaibo goi incáallah. Hái Rohingya maa boin ókkol, añí onoráre zeduggún hotá hoiyí, onorá guccá bezar no óiba. Añí hás gorí onorá beggúnottú mazorot. Añár hotá eddúr, onorá buzí faijjó de óito gile, incáallah beggún Allar hañsé, Allar hañsé nomaz fori, Allar hañsé foriyad goró. Añárar mosala zeén niki hál ó. Ói onorá buzí faijjó de óibo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.